Lexbar n lxir. Yiwet n nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Aṭas ayagi ur nǧaweb ara deg ṛṛadyu i wayen i aɣ-testeqsam deg tebratin-nwen, ulamma ǧawbeɣ-awen deg tefrat. Ad bduɣ iḍ-agi s wayen i aɣ-isteqsa yiwen ilemẓi isem-is Lexḍar. Ur ssineɣ ara anta d taddart-is, alaxaṭer yekteb-iyi seg lycée anida yeqqar. Yenna-yi-d deg tebrat-is, armi d ass wis 2 n yennayer ay sliɣ tikkelt tamezwarut i nnuba Lexbar n lxir. Wehmeɣ mi sliɣ-awen theddrem s taqbaylit seg tmurt n ɛla berra. Ferḥeɣ swaswa. Theddrem iḍ-nni ɣef ddin. Seg wass-nni ila kra i icewwlen. Bɣiɣ ad wen-seqsiɣ acu ɣef Leqran iqqar Ṛebbi iḥemmel inselmen axir umasiḥi. S wayen fehmeɣ, Muḥemmed d Sidna Ɛisa llan i sin d lenbiya i d-iceggeɛ Ṛebbi ɣer ddunit. Acu ɣef ihi ara iḥemmel yiwen axir wayeḍ? Amezwaru, bɣiɣ ad k-ssutreɣ a Lexḍar ma yella teɣriḍ Leqran, neɣ ma yella ayen tesliḍ sɣur medden kan i d-ikka. Tikwal medden sɛawajen tameslayt, tikwal ayen qqaren slan-t ula d nutni sɣur wiyeḍ iɛerqen deg wayen slan. Nekkini, akken i k-nniɣ deg tebrat, zemreɣ kan ad k-ǧawbeɣ s wayen yettwaketben deg la Bible, awal Ṛebbi. D Ṛuḥ Ṛebbi ara k-isfehmen acu d tidet deg wayen ara tselleḍ. Deg lektub neqqar Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd, lameɛna di mkul lǧens, win i t-ittaggaden ixeddmen lḥeqq iɛjeb-it. Ad ɛawdeɣ imeslayen-nni, alaxaṭer deg-sen aṭas n lmeɛna. Deg-sen ara tafeḍ lǧawab n Ṛebbi i win iqqaren iḥemmel yiwen axir wayeḍ. Yettwakteb, Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd, lameɛna di mkul lǧens, win i t-ittaggaden ixeddmen lḥeqq iɛjeb-it. Mačči d yiwen ddin i yellan deg ddunit, lameɛna illa kan yiwen ubrid yettawḍen ɣer Ṛebbi. Mkul ddin yeḥseb yufa abrid-nni. Lameɛna Ṛebbi, ulamma iḥemmel wid i t-ittqelliben, isfehm-aɣ-d deg wawal-is nxuṣ akk. Ulac win ixeddmen lxir, itteddun deg lḥeqq ikemlen. Nedneb akk. Ṛebbi yebɣa ad ikacef i wid i t-ittqelliben s wul, abrid n lemɛacra ikemlen yid-s. Lameɛna yessefk-as i bunadem amezwaru ad issanez iman-is, ad ifhem mačči d ayen i yeḥseb netta i d lḥeqq, lameɛna ayen ara t-isefhem Ṛebbi. Ihi iḍ-agi ad awen-ɣreɣ seg lektub ayen yeḍran mi ttwenṭqen imeslayen-agi belli Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd. Yettwakteb illa di Qaṣriya yiwen urgaz isem-is Karnilyus, lqubṭan n terbaɛt qqaren Ṭṭalyan. Argaz-nni d ttaqi yettaggaden Ṛebbi netta d uxxam-is akk. Yettak aṭas n lweɛd i medden, yettẓalla Ṛebbi dayem. Ṛebbi ihḍer-as di targit, akken ihedder i waṭas medden s targit ɣer wass-agi, isken-as anida i ixuṣ, imi ulac zdat Ṛebbi ḥeqqi ikemlen. Yettwakteb ɣer lweqt n lɛaṣer, Karnilyus iẓra swaswa deg uweḥḥi yiwen n lmelk Ṛebbi ikecmen ɣur-s, yenna-yas: "A Karnilyus!" Netta yerṣa allen-is deg-s, ikcem-it lxuf, iǧaweb: "D acu-k a Sidi?" Lmelk yenna-yas: "Tiẓilla-inek d lweɛd-inek ulint ɣer Ṛebbi, immekti-tent-id. Tura ceggeɛ irgazen ɣer Yafa, ad d-awin Semɛun iwumi qqaren Buṭrus, ila ɣer yiwen n Semɛun aḍebbax, axxam-is yeqreb ɣer lebḥer." Dɣa Karnilyus, iɛeqlen d Ṛebbi i s-yumren ad ixdem ayagi, mi iṛuḥ lmelk-nni i as-d-iheddren, isawal s sin iqeddacen-is d yiwen uɛeskriw ttaqi seg wid ittɣiman ɣur-s. Imi asen-iḥka irkul, iceggeɛ-iten ɣer Yafa. Akken i d-iḍher Ṛebbi i Karnilyus deg targit, i d-iḍher diɣen i yiwen n lmumen nniḍen illan deg temdint ibeɛden. Ibɣa ad t-yessefhem ula i netta kra seg lektub. Ibɣa ad iheggi irgazen-agi i sin, ad mlilen yiwen d wayeḍ, iwakken ara ḥefḍen anida xuṣṣen zdat Ṛebbi, ulama llan d lmumnin i sin. Ibɣa ad aɣ-yessefhem ula d nekkni ddeɛwa-agi. Ittwakteb azekka-nni akken llan irgazen i d-iceggeɛ Karnilyus deg ubrid iqerben ɣer temdint n Yafa, Buṭrus yuli ɣef ssdeḥ ɣef lweqt n ṭhur ad iẓẓal. Illuẓ, ibɣa ad yečč. Mi ttheggin lmakla, yurga amzun d targit. Iwala igenni ildi, yiwet lḥaǧa ittemcabin ɣer ubeḥnuq icudden ɣer rebɛa tɣemmar, i d-ittadren ɣer lqaɛa, deg llan mkul ṣṣifa lmal d lwaḥuc, at rebɛa iḍarren d lwaḥuc lqaɛa ismelḥucen ɣef tɛebbuḍt, d ifrax igenni. Inna-yas ṣṣut: "Kker a Buṭrus, zlu ad teččeḍ." Lameɛna Buṭrus inna: "Ala a Sidi, alaxaṭer deg leɛmer-iw ay ččiɣ ayen inejsen d wayen ur neṣfa ara." Abrid wis sin, ṣṣut-nni iruḥ-d ɣur-s, inna-yas: "Ayen yeṣfa Ṛebbi, ur t-ḥesseb ara inǧes." Ayagi iḍra tlata iberdan. Imiren lḥaǧa-nni tettwarfed ɣer igenni. Buṭrus ur issin acu ara ixemmem ɣef lmeɛna n uweḥḥi-ines. Ṛebbi ibɣa ad yessefhem i Buṭrus deg targit amek ixuṣṣ ulama ila d lmumen. Buṭrus-agi d uday. Karnilyus iceggeɛ ɣur-s, illa seg lǧens nniḍen. Udayen ur mxalḍen ara s wat leǧnas nniḍen, ḥeqren-ten, ḥesben iman-nsen axir-asen. Ɣef wayagi i d-issefhem Ṛebbi Buṭrus deg targit, akken ayen yeṣfa Ṛebbi ur yenǧim ara i bunadem ad t-iḥseb inǧes. Ṛebbi ixleq-aɣ akk. Ɛni mačči akkagni i yella lḥal tikwal gar inselmen d imasiḥiyen? Acḥal inselmen ḥeqren imasiḥiyen, ḥesben d nutni i yellan d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi, wid itebɛen ddin nniḍen mačči kifkif, ifen-ten. Lameɛna tikkelt nniḍen, inǧem-aɣ ad nmekti imeslayen-nni i awen-ɣriɣ seg lina. Ṛebbi ur ittneḥyaf ḥedd, lameɛna di mkul lǧens win i t-ittaggaden, ixeddmen lḥeqq, iɛjeb-it. Ulama xuṣṣen akk, ulac win yuklalen lɛaḍima n Ṛebbi akter n wayeḍ. Ihi, acu i yeḍran deffir lweqt mi d-idher Ṛebbi i Karnilyus akked Buṭrus deg tirga? Isemlil-iten. Nesla ayagi akken Buṭrus ur yessin acu ara ixemmem ɣef lmeɛna n uweḥḥi-ines. Lameɛna akken ittxemmim, atnaya qerben-d ɣer uxxam-is imceggɛen-nni n Karnilyus, steqsan ɣef uxxam n Semɛun, bedden ɣer tewwurt, sawlen i yiwen, nnan-as ma yella dagi Semɛun iwumi qqaren Buṭrus. Akken ittḥebbir Buṭrus ɣef uweḥḥi-nni, Ṛṛuḥ inna-yas: "Atnaya tlata irgazen steqsayen fell-ak, kker, ṣub, ddu yid-sen, mebla ccek, alaxaṭer d nekk i ten-iceggɛen." Buṭrus iṣubb ɣer irgazen-nni, inna-yasen: "Aql-iyi, d nekk ay tettqellibem, acu ken-d-iwwin?" Ǧawben: "Karnilyus lqebṭan, argaz aḥeqqi yettaggaden Ṛebbi, cekkren-t akk medden. Ṛebbi ixebber-it-id s lmelk, lqaḍi-s, ad k-yawi s axxam-is ad isel i yimeslayen-ik." Dɣa issekcem-iten Buṭrus, issens-iten. Azekka-nni, ikker idda yid-sen. Keččmen ɣer Qesriya, Karnilyus ittraǧu-ten. Iɛreḍ-d imawlan-is d iqriben-is. Akken yekcem Buṭrus, imuger-it, Karnilyus isseǧǧed zdat-s. Lameɛna Buṭrus isker-it, inna-yas: "Kker fell-ak, ula d nekk d bunadem." Akken yettmeslay yid-s, yekcem, yufa aṭas n yimdanen injemɛen, inna-yasen: "Kunwi teslam d leḥram i yiwen uday ad izzi ɣer yiwen uberrani neɣ ad yekcem ɣur-s. Lameɛna Ṛebbi issefhem-iyi, ur yessefk ara ad iniɣ i walbeɛḍ yenǧes neɣ ur zdig ara. Daymi d-usiɣ mebla axsam, mi d-tsawlem, aql-iyi ssutreɣ-awen ssebba ɣef aydeg tceggɛem ɣur-i." Inna Karnilyus: "Rebɛa yyam ayagi lliɣ deg uxxam-iw imi ttẓallaɣ ɣer lweqt n lɛaṣer. Deg imiren yiwen urgaz yelsan llebsa ilemɛan ibedd zdat-i, inna-yi-d: A Karnilyus, tettwaqbel taẓallit-ik, Ṛebbi immekti-d lweɛd-inek. Ceggeɛ ɣer Yafa, sis-d Semɛun ittusemman Buṭrus. Illa deg uxxam n Semɛun adebbaɣ, tama lebḥer. Tura ihi aql-aɣ irkul zdat Ṛebbi ad nsel wayen akk i d-yumer Ssid ad aɣ-d-yiniḍ. Ɛni mačči d leɛǧeb akken Ṛebbi yettrafaq imdanen i t-ittaggaden, ittqelliben ad d-aɣen awal-is? Buṭrus, mi d-yusa ɣer uxxam n Karnilyus, ifhem imiren acu ɣef i d-iwwi Ṛebbi. Ifhem targit-is, ulamma ɣer teswiɛt-nni, amzun yedda d aderɣal. Yuɣ awal Ṛebbi s laman kan, ulamma ur issin sani iteddu. Karnilyus diɣen, yuɣa awal Ṛebbi s laman, ulamma ur ifhim ara mazal acu ɣef i t-yumer Ṛebbi ad iceggeɛ i uberrani-agi ad d-yas ɣur-s. Akken i kunwi, aytmaten d yessetma, imken tebɣam ad tfehmem abrid Ṛebbi, lameɛna ulamma tettẓallam, tebɣam ad tɛejbem i Ṛebbi, tɛeqlem mazal txuṣṣem. Aɣet awal Ṛebbi, xedmet ayen i kun-ittamer, ama deg targit, ama s wayen nniḍen. Dɣa ad awen-issefhem iberdan-is, akken i yexdem i Buṭrus d Karnilyus d wid yennejmaɛen deg uxxam-is. Deg texxamt-nni, nnejmaɛen aṭas n yimdanen yettqelliben lebɣi n Ṛebbi. Dɣa Buṭrus yenna-yasen s tidet: "Ɛeqleɣ Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd. Lameɛna di mkul lǧens, win i t-ittaggaden ixeddmen lḥeqq, iɛjeb-it. Iceggeɛ-awen tura lexbar lɛali n lɛafya s Ɛisa Lmasiḥ, d netta weḥd-s ay d Ssid ɣef medden irkul." Ṛebbi idhen-it s Ṛṛuḥ Lqudus d tazmert, iṛuḥ seg umkan ɣer umkan, ixeddem lxir, iseḥluy wid irkul i yemlek Cciṭan, alaxaṭer Ṛebbi yella yid-s. Nekni d inigan ɣef wayen akk ixeddem, lameɛna nɣan-t mi t-ɛellqen ɣef ṣṣalib. D netta i d-iseḥya Ṛebbi ass wis tlata, ifka-yas tazmert ad ibeggen iman-is i nekni d wiyeḍ iččan iswan yid-s, akken i d-iḥya seg lmegtin. Yumer-aɣ-d ad nbeccer i medden, ad nḥeqqeq d netta i yerra Ṛebbi d lḥekem ara iḥekmen ɣef lḥeggtin d lmegtin. Lenbiya irkul cehden fell-as ccehda-agi, belli mkul win yumnen yis, ittaweḍ-it-id s yisem-is lɛafu n ddnubat. Akken mazal ihedder Buṭrus imeslayen-nni, iṣubb-d Ṛṛuḥ Lqudus ɣef wid irkul ittmeḥsisen i wawal. Ula d kunwi, aytmaten d yessetma, ḥaca ma ad d-yers fell-awen Ṛṛuḥ Lqudus, ara tfehmem belli ala d Lmasiḥ ay d lsas ɣef ara nebnu. Ala d netta i izemren ad aɣ-ifru nekni d Ṛebbi, selfet i yidammen-is yeṣfan. Fiḥel anwa d ddin-nneɣ. Ṛebbi ur yettneḥyaf ḥedd, ur iḥemmel ara yiwen axir wayeḍ fiḥel acu d ddin-is. Lameɛna, ala yiwen ubrid i yessawḍen ɣur-s, d abrid n tuba, s laman, deg Lmasiḥ immuten ɣef ddnubat irkul medden. Yella seddaw igenwan, win isem-is d-ittunefken, swayes nezmer ad nettusellek, d isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Lǧawab n Ṛebbi i yifen lǧawab n bunadem. Tella yiwet tektabt yesɛan deg-s imeslayen si lektub i iǧawben i kra usteqsi n wid yettqelliben Ṛebbi. Tektabt-agi, Lǧawab n Ṛebbi, tettili s taqbaylit, s tefransist, lakked s taɛrabt. Ktbet ihi i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Azekka tameddit ad nernu kra n tḥekkayt ɣef ilemẓi-nni Cawul iqehren imasiḥiyen uqbel i ibeddel Ṛebbi wul-is. Nnuba n wass n ssebt tettusemma Tazmert n lmumen, tettili ɣef lweqt-agi. Nnuba Lexbar n Lxir tettili dima ass n lǧemɛa tameddit ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Rnut-iyi kra usteqsi ɣef wayen ur tefhimem ara deg nnubat-agi. Aql-iyi ttrajuɣ tibratin-nwen. Azul, a wen-ibarek Ṛebbi.